Donc, azul d aḥmayan fell-awen. J'espère que tsellem. Ma tsellem-iyi-d akkagi, xedmet-aɣ-d 5 sur 5, neɣ ad kkseɣ les haut-parleurs-agi, ad kkseɣ les trucs-agi. J'espère que tsellem. Donc, azul fell-awen. Oui, axir fell-awen. Oui, akkagi. Azul d aḥmayan. Bonjour. Bonjour akk ugad i d-yukin. Ur ẓriɣ ma tsellem-iyi-d. Xedmet-iyi-d 5 sur 5 ma tsellemt. Alors, ma tsellemt, bon, c'est bon, waqila qqaren. Bon, 5 sur 5, très bien. Donc, azul d aḥmayan fell-awen, ẓriɣ belli aṭas n jeunes msakit i ur neṭṭis ara akka tura. Bɣiɣ ad wen-fkeɣ awal, ad wen-fkeɣ ameslay. Ma yella wi yebɣan ad d-yali, ad d-yali, ad d-ihḍer. Ad d-ihḍer, ad d-yini d acu i yettxemmim, d acu i t-yerḥan, surtout, surtout, ad nehḍer beaucoup plus ɣef la JSK. Anda i ɣ-ttkellixen wigi, yebɣan ad ɣ-kellxen, yebɣan ad ɣ-d-awin lweqt yis-neɣ. Wigi, bon, ad wen-d-iniɣ ass-agi ferḥeɣ aṭas, parce que hedreɣ d Mellal, hedreɣ d Crif Mellal, hedreɣ akked, tellement ur ssineɣ ara isem-is, ad ttsellimeɣ fell-as, hedreɣ akked Nassim Ben Ɛebderreḥman. Très bien. Donc, hedreɣ akked Nassim Ben Ɛebderreḥman, ad ttsellimeɣ mliḥ, mliḥ fell-as. Hedreɣ akked Crif Mellal, ad ttsellimeɣ fell-as. Voilà, hedreɣ akked Nassim Ben Ɛebderreḥman-agi, ad wen-d-iniɣ, wellah ma ssneɣ-t, mais ḥuddu ḥunu fell-as, atan à côté de Crif Mellal. Après tout ce qui se passe, Nassim Ɛebderreḥman, cfut ɣef yisem-agi, ad yeqqim di lebda, ad yeqqim daxel teɣrast, winat umezruy tmurt taqbaylit. Rafiq Arǧun, k-iqqar sali-yi-d, ad k-id-saliɣ a Rafiq. Azul a Rafiq. Ceggɛeɣ-ak-in a gma l'invitation. Donc, Nassim Ɛebderreḥman, ziɣ n takit, llan comme Azul a Dda Ḥmed. Azul a gma, azul d aḥmayan fell-ak, azul akkagi, puisque aql-aɣ ngumma neṭṭes, wellah ad ak-d-iniɣ azgel ar ttruɣ. Iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ ɣef ay, iɣaḍ-iyi lḥal, iɣaḍ-iyi lḥal d acu i iḍerrun i tmurt taqbaylit. Lḥal a Dda Ḥmed. Iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ, axaṭer ccɣel tagi tuɣal ccɣel d tamuḥeqranit, ccɣel am akken i taddart, yiwen ad yebni axxam, ad ruḥen ad s-sseɣlin, neɣ ad s-t-kksen, neɣ ad s-zedɣen, ad t-ssufɣen. Ad ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, iɣaḍ-iyi lḥal. Azul fell-ak a gma, acu ara ɣ-d-tiniḍ? Tura, nekki bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli, yettsemma, annect-agi ur yelli ara d ajdid, yettsemma, la JSK mačči n wass-agi neɣ mačči n yiḍelli. À chaque fois gara ttwalin ad teddu dans la bonne voie, yettsemma toujours, toujours, le pouvoir-agi-nneɣ yettaf-aɣ-d ttawil s ara ɣ-isseɣli, ttawil s ara ɣ-yerr, amek ara k-d-iniɣ, toujours au fond du trou, akken qqaren. Alors, nekki, je m'attendais toujours ar wannect-agi. Parce que nekkni nugi ad neffeɣ, nugi ad nekker, alors am akken iɛǧeb-aɣ lḥal, nessusum-asen. Et pourtant, ur newwiḍ ara, pourtant ur nettaweḍ yiwen, ur netɛedda ɣef yiwen. D nutni i ɣ-d-yettawḍen, d nutni i d-yessekcamen iman-nsen daxel, akken i qqaren, gar yiccer d weksum. Xaṭi, non, nekkni, ḥaca, nekkni, qqaren-ak vis ta vie, je vis la mienne, yettsemma nekkni nexḍa, iwacu ara d-skecmeɣ ar uxxam-ik nekkini? Nniɣ-ak-d akken i ttwalan ad truḥ sur la bonne voie kan, voilà. Atan ad ɣ-d-ceyyɛen win i d-tesɛeddaḍ akken zgelli sur YouTube, la ttuɣ isem-is, amek i s-semman akken tura ufuḥan-nni. Yarican. Ih, yettsemma toujours, am akken i ndérange-iten, neɣ la JSK, neɣ la Kabylie entière, am akken i tdérange-iten, mi ara ttwalin akkenni la Kabylie teddukel, mi ara ttwalin akkenni nous sommes solidaires. Yettsemma yettwaɣiḍ lḥal, wallah, i d-nniɣ, tamurt-agi akken i s-yenna Meɛtub, ddwa-s ncerreg tamurt. Ilaq a Dda Ḥmed. Bac ad tcerrgeḍ tamurt, alors que llan les parasites daxel tmurt. Amek ad tcerrgeḍ tmurt-nni? Ilaq ad tekkseḍ qbel les parasites-nni, icebbeɛ Rebbi, bac ad tessiwḍeḍ ad tcerrgeḍ tamurt. Les parasites am wigi, am Yarican-agi, am Ayt Mulud, ccix lǧameɛ-agi. Wagi d-ixeddmen les selfies daxel lǧameɛ. Imagine-toi, les selfies daxel lǧameɛ. Normalement, d leḥram, d leḥram, leḥram fiṭri. Txedmeḍ un selfie daxel lǧameɛ. Lukan d lebɣi, les islamistes wagi, ilaq ad t-zlun, ad t-nɣen, parce que ilaq ara d-ixdem un selfie daxel lǧameɛ, s tqendurt, neɣ surtout daxel lǧameɛ, ilaq ara ad d-ixdem un selfie. Ma d ineslem dɣa d ṣṣeḥ, déjà, aportable-nni yewwi ar daxel lǧameɛ, il est juif, ṣafi yewwi un juif, am akken yewwi un juif, am akken lǧameɛ-nni, menhu t-ibnan lǧameɛ-nni? D ineslem, semmeḥ-iyi kan, lǧameɛ-nni d ineslem, yewwi un juif ar daxel lǧameɛ. Yewwi aportable juif, ifilmi-d iman-is, neɣ ixdem-d un selfie daxel lǧameɛ. Normalement d leḥram, wagi tura, normalement ilaq que je demande aux islamistes ad t-nɣen, ad t-zlun, ad xedmen fell-as ḥkem Allah, ccṛeɛ n Allah, parce que normalement, ccṛeɛ n Allah, ḥkem Allah, ilaq ad t-nɣen wagi, ad t-zlun, ad t-ḍeggren akkinna, ad t-xedmen d ayen, d abuzluf. Qqaren abuzluf. Les hypocrites am netta a Dda Ḥmed, yettsemma kif kif-iten akk. Ah non, ilaq mačči kif kif-iten, xaṭer l'islam yeṣfa, l'islam, attention, l'islam yeṣfa, normalement ilaq ad tkecmeḍ aportable ar lǧameɛ, normalement ilaq ara txedmeḍ lkarita am tagi, ad d-txedmeḍ un film daxel lǧameɛ, ilaq ara tkecmeḍ, arǧu, xaṭi, xaṭi, ur ẓrin ara belli amikru-nni, ur ẓrin ara belli amikru-nni, xaṭi, le micro, ur ẓrin ara belli takeṛṛust-nni ur s-truḥ ara lǧameɛ, ur ẓrin ara belli igertilen-nni, les Anglais, ur ẓrin ara belli ssiman-nni d Iṛumyen i t-id-ixelqen s usebna n leǧwameɛ, ur ẓrin ara belli uzzal-nni, ah ya ssiɛqa. Ya wellah lukan a Dda Ḥmed, lukan takeṛṛust d imselm i tt-ixedmen. A wellah ma trekbeḍ-tt. Alamma teɣriḍ lḥemdulillahi Rebbi lɛalamin, ṣṣiraṭ lmustaqim, ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Akken i yerna wissen ma tɛeddiḍ. Wissen ma tecɛel. Wissen ma tecɛel. Lḥaǧa tamenzut merra i ilaq ad nekkes dagi ɣur-neɣ, surtout, surtout deg la Kabylie. Lḥaǧa merra tamenzut i ilaq ad nekkes d lecyax n lǧameɛ. Wagi d aproblème ameqqran. Tessneḍ ad k-fagu a Dda Ḥmed. Tilawin, déjà rwan tilawin, rwan tiḥdayin. Ula d lbak, ula d lbak ad t-sɛeddint msakit, ma raḥent ar ccix lǧameɛ. Ddin Rebbi nwen, ay Iqbayliyen, nwen d lɛibad. Ad tessneḍ Akfadu a Dda Ḥmed, neɣ ur tessineḍ ara Akfadu? Ma ur ssineɣ Akfadu, nekk d mmi-s n leḥram ṣafi, neɣ amek? Acu wawal-agi dɣa d-tenniḍ akka? Ma d akken ara reggmeɣ, neɣ amek? Ur ssineɣ ara Akfadu. Akfadu. Ay ddin Rebbi, ay ddin Rebbi, akka d awal i k-d-inser. Taqra tmesxira. Ẓriɣ mi d-heddren xaṭi. Ẓriɣ mi d-heddren xaṭi. Thedreḍ i Ḥmed Kabyle. Ḥmed Aqbayli. Ḥmed Aberkan. Ḥmed Aberkan Aqbayli umi d-thedreḍ. Mačči ur d-thedreḍ ara i Ccambiṭ. Ur d-thedreḍ ara i Amir DZ neɣ i Ziṭuṭ neɣ thedreḍ i Mellal. Thedreḍ i Meɛtub. Akka. Umi d-thedreḍ. Ruḥ, aywa. Iban-ak nekkni tura dagi, ccix-agi lǧameɛ, wellah ar neɛya deg Rebbi, tessen ay d-yenna ṣṣeḥ. Lukan yeɛni zeɛma, lukan sɛiɣ akkagi ciṭ yeɛni winat le pouvoir zeɛma, wellah ar yiwen yiwen. Ouais. Yiwen, yiwen. Ahat yewweḍ-d wass-nsen, yewweḍ-d wass-nsen déjà, le fait nekkes-asen rruqya. Truḥen ar tlawin ar ɣur-sen, déjà d aṭas. Tura tilawin uɣalent ttsetḥint. Tenna-yas yiwet, tenna-yas, tebɣa ad truḥ ɣer ccix, tenna-yas, ad truḥeḍ ɣer ccix, ad kem-id-yezzenz Ḥmed Aberkan. Ilaq c'est le moment, c'est le moment nekkes akk, iwweḍ-iyi-d usiwel. Ilaq ad k-id-ǧǧeɣ. Ouais. Ay tsemḥem ay atmaten. Ruḥ a gma, ɛawed-iyi-d, ɛawed-iyi-d ayen, ɛawed-iyi-d. Tanemmirt. Ruḥ a gma ad tzewǧeḍ, ruḥ ad tzewǧeḍ, ruḥ ad tzewǧeḍ, ẓer tḥemmel-ik. Tagi i d-yessawlen acḥal ssaɛa, tessawel-ak-d ɣef 3, seg tḥemmel-ik, ruḥ ad tzewǧeḍ ɣef iman-ik. Mliḥ. Zzwaǧ uqbel Ḥmed Aberkan. Ruḥ, ruḥ a gma ad tzewǧem akk. Leḥwaǧ-nwen, ad tzewǧem, ad tesɛum dderya, ad d-inin Rebbi. Ɣiwlet, ɣiwlet. Akka. Ṣaḥa. Tanemmirt, tanemmirt. Ṣaḥa. Donc, ass-nni aḥuddu ḥennu fell-ak, aqcic-agi. Nwali ma yella wabɣan ad d-yali nniḍen. Tessawel-as-d ḥbibt-is, c'est normal, ḥetta ḥbibt-is axir n Ḥmed Aberkan. Ɣilas Lewnis. Atan a Ɣilas, ad k-in-fkeɣ l'invitation. Joseph Belɛid, ad k-iqqar invite-moi. Ad k-id-saliɣ a Belɛid, ad k-id-saliɣ. Ruḥ da Mondol, Edouard. Azul a Dda Ḥmed. Azul, acu Mondol-agi daɣen deg yiḍ-agi, ma kečč ttixra Mondol. Aql-aɣ nekkni d Imondolen. Azul fell-awen merra. Azul a Ḥmed. Allah ad nehlek a Dda Ḥmed, ẓriɣ. Ini-yi-d, ḥku-yi-d, ḥku-d. Wallah, wallah lɛaḍim ar yeččur wul. Ḥku-d, ẓriḍ, ssneɣ-d akk ddin Rebbi n wul-nni ɣer lqaɛa. Ẓriḍ, ad k-d-heggaɣ la remorque n traktur, ssneɣ-d, ssneɣ-d, ad ḥeḍreɣ. D agazuz kečč, ẓriḍ, ini ɛeddi n wiki kerhen. Wallah lɛaḍim. Awa. Wallah lɛaḍim, ar win ẓriɣ. Ar win, ar win, yeɛni, d ayen kan. Ur nefhim ara, ur nefhim ara d acu bɣant wigad-agi. JSK, JSK ad tleḥḥu très bien, kulci ad teddu bien. Wigad-agi ad xeddmen les bâtons dans les roues, ur neẓri ara d acu bɣan wigad-agi. Parce que le problème-agi tura JSK, ad nehḍer ɣef JSK. Ass-agi actuellement ad nehḍer ɣef JSK nekkini. Ayen nniḍen ukli, JSK-agi n wass-agi, parce que llan lkala ad twaliḍ JSK comme un club de football, nekk ur ttwaliɣ ara comme un club de football. Nekk ttwaliɣ-tt d ayen nniḍen. Après, llan kra qqaren-ak ur nefhim ara, ur nefhim ara d acu yeḍran. Yiwen yeqqar-ak vive Mellal, yiwen yeqqar-ak vive Yarican. Ya ḥbibi, mačči vive Mellal, vive Yarican. Nettsupporti akk les personnes. Nettsupporti le club, en tant que le club yettabaɛ la Kabylie, nettsupporti la Kabylie. Akka, Mellal-agi tura, c'est le seul, par exemple, i d-nufa actuellement, d netta i yesdifundin la Kabylie, nekkini ad t-défendiɣ en tant que personne, parce que yesdifendi la Kabylie. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-ibarek Rebbi. Mais wigad-agi nniḍen ad k-qqaren, ad k-qqaren la gestion, nekkini je préfère JSK ad teqqim di cinquième division d taqbaylit, wala ad teqqim di, ad tawi la Ligue des Champions, ad teqqim d taɛrabt. Clair et net. Akka neɣ mačči akka? Wa d awal igerrzen. Nniɣ-ak, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ lḥaǧa. JSK tella d tafunast, teẓẓgen deg-s. Tura tuɣal d aɛejmi, ḥeṣlen deg-s. Wallah, ar tuɣal d aɛejmi, wallah, ḥeṣlen deg-s. Wa mazal irgazen a Dda Ḥmed. Nniɣ-ak, ulac acu ad ẓẓgen. Ulac, d mazal, mazal bul lbaɛir, amek s-qqaren s taɛrabt. Mazal ifcel, ḥacakum. Atan justement, Ayt Mulud yebɣa ad tt-yerr d alɣem. Ad meqqar znuzu. Ah, wallah, ok. Ad tt-yerr JSA, JSA. JS, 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 JSM. Jeunesse sportive. Exact. Exactement, parce que tura le problème, aṭas n lɛibad tura, a Dda Ḥmed, ur tefhimen ara d acu-t. Ɣir nekkni nesupporti ccɣel, ɣir nekkni nesupporti, neqqar-d vive les personnes. Mačči vive les personnes. Tura akka Amellal-agi, par exemple, tura akka. Ad yessexṣar, ad t-id-ndéclari, ad d-nini comme quoi Amellal belli yessexṣar di la gestion, c'est vrai, il n'est pas parfait. Arǧu dqiqa, semḥ-iyi. Ccɣel, il n'est pas parfait. Akka. Mais d acu-t? Parce que le problème JSK, mačči le problème comme un club de football. Parce que c'est un club. Wallah, ad k-iniɣ, Ḥmed Aberkan-agi tettwaliḍ, pour la première fois de ma vie, msawaleɣ nekk d Mellal, ça fait 2 heures de ça, msawaleɣ nekk d Mellal. Aḥeqq Rebbi ad k-id-iniɣ, je l'ai découvert, qeṣṣreɣ yid-s, hedreɣ yid-s, ar ufiɣ, ẓriɣ, ad k-d-iniɣ, Lwennas Meɛtub i ssneɣ. Ssneɣ-t, Lwennas Meɛtub, ssneɣ-t. Luk d Mellal, acbi Rebbi kif kif-it. Aḥeqq Rebbi, je l'ai mis, aḥeqq Rebbi, ara rriɣ Lwennas Meɛtub-nni yemmuten akken ad t-yerḥem Rebbi, ɛla kulli ḥal, iɣsan-is di ṛṛeḥma, ar t-rriɣ deg umkan, ar rriɣ win ata Mellal deg umkan n Lwennas. Ẓriɣ, hedreɣ yid-s, qeṣṣreɣ yid-s, ufiɣ belli ziɣen takit, xas Lwennas yemmut, yeǧǧa-d quand même lɛibad, c'est-à-dire, ay selḥun ayen akken yebɣa Meɛtub. Le combat, voilà. A Crif, akken s-tenniɣ zgelli, nniɣ-as a Crif, ad k-d-iniɣ, je te mets au même pied d'égalité, luk d Lwennas Meɛtub. Je te jure, ils sont au même pied d'égalité. Lwennas, s leɣna-ines, s leɣna-ines, yerra-yaɣ-d taqbaylit, yerra-yaɣ-d laṣel, yerra-yaɣ-d lḥerma, nnif, les valeurs. Winnat, amek i s-qqaren, Mellal, twalaḍ tella JSK ɛeryan. JSK tella d lqaḥba, ḥaca-k, d lqaḥba, alors, win yeddan yewwi-tt, win yeddan irkeḍ-itt, iba yerra-tt-id d tameṭṭut taḥurrit, yerra-tt-id, iɛuss fell-as, ixdem-as leqder. Ccɣel yerra-yaɣ-id aṭas n Exact. Exactement, Dda Ḥmed, parce que tura k-d-iniɣ un truc, tura akka, parce que les supporters tura akka, ur neẓri ara d acu bɣan. La majorité irkelli, ccɣel ttwalin comme quoi ccɣel Mellal, mais après la minorité, la minorité, par exemple, ttwalin-tt comme quoi ccɣel nekkni, ur lliɣ ara contre nekkini ni Aricen, contre personne X neɣ Y. Akka, nekkini d acu sdéfendiɣ nekkini? Nekkini sdéfendiɣ la JSK. Arju, ala, ala, je suis contre une personne akken yebɣu yili. Aricen-agi d aɛerbu. Exactement. Voilà, ur teǧǧiḍ ad tkemmel. Ur teǧǧiḍ ad tkemmel awal-iw. Ur teǧǧiḍ ad tkemmel awal-iw. Semmeḥ-iyi kan. Parce que tura akka, actuellement tura akka, nekkini je préfère, nniɣ-ak-t-id zik, nniɣ-ak je préfère ad yili, par exemple, un président ara yeṭṭfen la JS Kabylie, ad teqqim d taqbaylit, ad nṣubb ar cinquième division, ad tlɛeb le prix honneur, ad tlɛeb entre les communes, je préfère ad tlɛeb entre les communes, ad tili d taqbaylit, wala lɛebd ad d-iruḥen, ad d-iruḥ, par exemple, am Yazid Yarican-agi, qui a insulté, par exemple, Lmeɛtub, neɣ yeqqar-ak kunwi ula d ccṛeɛ-agi, neɣ yeqqar-ak lɛeqliyt Meɛtub, ccṛeɛ, amek i d-ihedder akkagi. Or que ẓriɣ belli que, par exemple, le couscous i ɣef ihedder akli, c'est un patrimoine i nesɛa nekkni, nessexdam-it comme patrimoine, nessexdam-it nekkni s Iqbayliyen, Meɛtub-agi nessexdam-it nekkni en tant que, c'est un homme, par exemple, c'est un homme idéal, neɣ amek ad d-tiniḍ, c'est un rebelle di la Kabylie, yeskučči d Leqbayel, netta yinsulti-yaneɣ-d ass-agi, après ad ruḥen kra lɛibad, ad k-inin vive Yarican. Par principe, ukan, par exemple, nekk d yiwen, ukan, nekk ara d-heddeɣ f yisem-iw, ukan ad teṭṭef Yarican-agi, ma ɛawed ad supporter JSK-agi, ṣafi mačči d aqbayli nekkini. Non, ma kut yeṭṭef Yarican-agi. Yir iẓẓan, kut yeṭṭef yir iẓẓan-agi. Yir iẓẓan. Xaṭer llan yiẓẓan, llan yir iẓẓan. Xaṭer ula d iẓẓan llan sin, ils sont différents. Illa uberriḍ, llan yiẓẓan, llan yir iẓẓan. Lukan ad tt-iṭṭef yir iẓẓan-agi, ur ẓriɣ ara i wacu-tt JSK-agi, ula umi-tt, ula umi-tt, c'est-à-dire, ad tuɣal d rriḥa, ad tuɣal d amurḍus, ad tuɣal akken i tt-yeǧǧa Ḥennaci, ad tuɣal tettraḥ, ula umi-tt akk. C'est-à-dire, ilaq ad nexdem ciṭuḥ, amek i s-qqaren akkenni, surtout kunwi, nekkini aql-i dayen, nekkini aql-i, nekk dayen d ačemɣar, ur swiɣ ara, nekk ulac-iyi akk. Mi yettɣaḍ-iyi lḥal, quand même. Wamma d acu i iruḥen nekki? D acu i iruḥen? Je suis bien. Je suis très bien. Je vis très bien, je suis en France. Ad ttɛiceɣ, ala, mais ala, idammen-iw rkiden ara, ur rkiden ara. Amellal-agi, par exemple. Tu crois qu'il est, Amellal, tu crois qu'il vit pas bien? Yettɛici très bien. Il vit en Allemagne. Bien sûr, bien sûr, d nnif i t-id-yewwin anda tella. D nnif i t-id-yewwin, Ḥmed Aberkan-agi, d nnif i t-id-yewwin ula d nekk. Ani nekkini, exactement, nekki ǧǧarḍ, d acrur-iw i d-yewwin ar JSK. Mačči d acrur-iw. Ala a gma, xaṭi. D nnif i yi-d-yewwin ad d-iniɣ Rebbi. D nnif, d nnif. Daɣen d kunwi s les jeunes-agi, lufan, xaṭer lukan ad ɣ-kksen JSK, ulac d acu ɣ-d-iqqimen, acu ɣ-d-iqqimen? Taqendurt n Leqbayel supprimée, c'est bon. Taqendurt n Leqbayel tuɣal d lḥecmat ad tels tmeṭṭut taqendurt taqbaylit. Ḥaca n wayen ara. Exactement. D leḥram. Exactement. Yuɣal un jeune, yuɣal meskin, ur yeswa ara, un jeune ur yeswa ara di tmurt tura, yeswa ara. I yeswan d aǧadarmi, d apulis, d amilitar, un jeune kabyle ur yeswa ara. Ur yesɛi ara akk lqima. Ulac d ur yeswa ara un jeune kabyle. Iɣra neɣ ur yeɣra ara. Ur yesɛi ara akk lqima, ur yesɛi ara leqder. Exactement. Non, en fait, le message clair. D acu ɣ-d-iqqim? Exactement, a Dda Ḥmed, le message kan bɣiɣ kan ad s-lḥeqeɣ i les supporters bac kan ad fehmen belli que le combat la JSK mačči le combat n winat, mačči le football. Nekkini ccɣel ur yerḥi ara ma wwin-d le titre aseggas-agi, parce que akka ad fehmen le combat n JSK d acu-t. Ayen akka iḍerrun ass-agi di JSK, il dépasse, par exemple, amek ad d-tiniḍ, le côté sportif, il dépasse, parce que mačči ur d-teggri deg la gestion, par exemple, di le club, neɣ d acu-t. Parce que les manipulations iḍerrun di berra le club. Ça a coupé, gma, ayen akka. Allô, allô. Ça a coupé, hein. Joseph Belaïd, Joseph Belaïd Chadini. Ça a coupé, gma, pourtant aqcic-agi, ḥuddu ḥunu fell-ak. Wellah, ad ak-d-iniɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, j'aime bien lehdur-ik. Azul fell-ak a gma. Azul a gma. Allô, allô. Azul Dda Ḥmed. Azul d aḥmayan, amek tettiliḍ? Ça va kan. Aql-i deg ukamyun. Ah, d asdegdeg. D aqcic-nni n Friḥa, la dernière fois ma tecfiḍ. Ah, azul fell-ak, amek tettiliḍ? Aql-aken kan newweḍ ar dagi, newwi-d le plâtre. Anda tellam tura? Anda exact? Aql-i anda akken i keččmen, ma kecmeḍ, ad tkecmeḍ ar lǧennet, lǧameɛ lekbir. Ur d-qqar ara Friḥa i telliḍ akka tura. Xaṭi. Aql-i di Alger, di Alger. Aql-i di Alger. Alger. Axi, ulac lxuf ma teṭṭseḍ akken deg ukamyun weḥd-k, ulac lxuf. Mais aql-i daxel chantier. Ah, ça va, ça va. Nɛak aql-i di lǧameɛ lekbir. Nɛak tella ciṭuḥ la sécurité, ça va. Ça va, newwi-yasen-id le plâtre, ad bnun axxam, axxam n Rebbi. Non, c'est-à-dire, nɛak la sécurité beaucoup plus, ma tella. Ah, ça va. Ami a Dda Ḥmed. Anɛam a gma. Ad nuɣal ar lecɣal-agi yeḍran akk ussan-agi, aql-aɣ ntabaɛ, à peu près, neẓra akk acu yellan. Ilaq, nnan-ak Ṛumi, quand on perd un chemin, on revient au point de départ. Ouais. La JSK dérange, soit texdem des bons résultats, soit texdem des mauvais résultats. Ma nuɣal ar deffir, Ad nuɣal ar deffir, ur nettuɣal ara plus loin, ur nettuɣal ara xilla xilla. La JSK, quand c'était un autre club, Dda Ḥmed, on cite pas les personnes. Ad nehder ɣef les supporters la JSK. Les supporters la JSK, ur d-nettader ara les présidents i iɛeddan, neɣ les dirigeants i iɛeddan. Les supporters i tt-irefden si zik. Si c'était un autre club, a Dda Ḥmed, la JSK-agi, elle est portée disparue, truḥ. Acḥal les matchs i nlɛeb à huis clos, à huis clos, yerna mačči même pas i Tizi Uzzu. Acḥal les matchs? Yarican yesɛa iṣurdiyen. Samḥ-iyi, samḥ-iyi. Samḥ-iyi, a Dda Ḥmed. JSK d lɛaz, ad ak-d-iniɣ. Ils essayent à tous les moyens. Tous les moyens sexdamen-ten amek ad tt-krazin. Syan à huis clos. Acḥal n matchs i nlɛeb à huis clos? Si Mut, Ebossé, nfan-tt si Tizi Uzzu, nfan-tt la JSK Tizi Uzzu. Nfan-tt, ur tt-nfin ara. Wwin-tt ar Bumerdas, wwin-tt ar Lezzayer, leɛben di Cclef. Avec le confinement-agi tura, yerḥem baba-k, ini-yi-d d acu rebḥen mi ara leɛben un match ass-agi. Ass-agi, avec le confinement, y a pas de spectateurs, y a pas de supporters, y a pas, hein, d abaxix quand même, hein. Mais semḥ-iyi a Dda Ḥmed, ad nuɣal ar sujet, kif i d-hedṛeɣ, kif uqbel ad ttuɣ. Nniɣ-ak-id a Dda Ḥmed, syan par tous les moyens ad krazin le club-agi. Tura akka, acu d-yeqqimen, syin ad t-sseɣlin gguman, tura s wacu ad t-sseɣlin? Syin ad t-sseɣlin akk s la violence, kullec gguman ad t-sseɣlin. Tura wwin-d wid ad t-isseɣlin. Tura ad arabizin la JSK. Tout simplement, ad tt-arabizin akken lɛali. Wwin tura wagini tura. Ini-d islamiser la JSK, mačči arabiser. Salafiser, arabiser. Voilà, islamiser la JSK. Mais, a Dda Ḥmed, a Dda Ḥmed. D'ailleurs, ma twalaḍ rrxis-nni, abaṭar-nni n Yarican, kul awal, ncallah, ncallah, ass-a, ncallah-agi, d diesel, d l'essence. A Dda Ḥmed. Ncallah, ncallah, ya Rebbi, ncallah, ya Rebbi. Kul ma d-ixdem, ncallah, ya Rebbi, 1 litre n lmaẓuṭ, ncallah, ya Rebbi, 1 litre n lmaẓuṭ, ncallah, ya Rebbi, 1 litre n lmaẓuṭ. Ad s-tiniḍ d lmaẓuṭ, ncallah, ya Rebbi, ad s-tiniḍ d Rebbi-agi, ncallah, ya Rebbi-agi d l'avant-centre, numéro 9. Wwin-t-id dayen, kum kan numéro 9, ncallah, ya Rebbi-agi, netta ileɛben numéro 9. A Dda Ḥmed, asmi d-yusa, ula atan Crif Mellal ɣer JSK. Akk les actionnaires-agi rewlen akk. Mi d-iruḥ, iruḥ-d mi-saison i d-iruḥ. Le milieu de la saison, yufa-tt-id qrib ad teɣli. Akken xaṭi. Teɣli, mačči qrib ad teɣli, teɣli. Ciṭuḥ i ixuṣṣen. Ciṭuḥ i ixuṣṣen. Xaṭi, ciṭuḥ i ixuṣṣen ad teɣli ar deuxième division, yaxi. Asmi d-iruḥ Mellal rewlen akk, ugaden akk, c'est-à-dire, wacu i yebɣa ad yawi le titre-nni belli netta i iṣubben la JSK, rewlen akk. Iruḥ-d Sadmi, iruḥ-d Yarican-agi. Axi, il était toujours, 2002 yella. Yarican-agi, 2002 yella. Anda i yella asmi teɣli? Yerwel a Dda Ḥmed. A Dda Ḥmed ibeddel ula d tilifun-is, ibeddel-it. Rewlen akk kulli, rewlen, qqimen, wa d-iceggeɛ comptable-is, ulac ur d-ttbin akk ar Tizi Uzzu, ẓram, ugaden JSK ad teɣli, rewlen akken ma llan. Ibedd-d Mellal, il faut avoir du courage, ula d mmi-s n Larebɛa, winna. Il faut avoir du courage, bac ad tbeddeḍ akken la situation am tinna, wellah ar iwɛer, mačči d ayen isehlen. Ẓer amek i sen-qqaren, ẓer amek i sen-qqaren i warrac n Larebɛa? La race supérieure. La race supérieure. Akka. Effectivement, Mellal, c'est parmi les races supérieures. Ulamma d lɛib, yeɛni ad d-iniɣ la race, parce que le mot race sexdamen-t i les animaux. Meɛna, zik-nni, mot race sexdamen-t i les individus, génie, des individus i yessnen, i iwalan. Donc, Mellal, c'est parmi les races supérieures. Acu ara k-id-iniɣ a Dda Ḥmed? Ncallah ad tɛeddi taluft-agi, akka. Nekk ula aql-aɣ nettsupporti deg-s daymen, kan ifteḥ lestad, aql-aɣ nruḥ ar lestad, tura kan la marche akka ara xedmen akka, qqaren uqal le 27, yak? Le 27 ilaq ad tili une marche. Voilà. 27 ay atmaten ay Iqbayliyen, le 27 ad tili une marche au nom de Mellal, en soutien Mellal, ilaq ay atmaten, ay les jeunes. Moi, Ur d-tuqiɛ ara, keččini, wellah, ma tuqiɛ-id deg kečč, acḥal ɛmer-ik kečči, ṛḥem baba? Bla Ṛebbi, ma tuqiɛ-id Ṛebbi deg keččini, acḥal? Naɛam? Anwi? Acḥal ɛmer-ik kečči? Nekkini, 44 ans. Ula wumi kan kečč, aql-aɣ i la poubelle, nekkni. Ceggeɛ arraw-ik. Ceggeɛ arraw-ik, a weddi, nekkni aql-aɣ i la poubelle. Neɣ baba, ad iqqim, ad ak-id-yini, aql-aɣ i la salle d'attente. Ah, voilà. Qqim kan i la salle d'attente. Neɣ Dda Ḥmed. Ouais. Neɣ Dda Ḥmed, ad d-rnuɣ kan un point d amecṭuḥ kan, akken ad ǧǧeɣ amkan i wiyaḍ, ttwaliɣ llan wid yebɣan ad d-yalin. Lestad-in ajdid n Tizi Uzzu. Mačči d idrimen i ulac, mačči d l'entrepreneur i ulac, mačči, c'est voulu ccɣel i s-xedmen akken i stade, c'est très voulu i s-xedmen akken hina. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Tzemreḍ ad ak-d-iniɣ, ḥeqq Rebbi, ar nudaɣ akk les stades dagi di Fransa. Ma yella lestad yesɛan tibutikin, ma yella lestad yesɛan tixxamin, ma yella lestad yesɛan les parkingeurs, ma yella lestad yesɛan les toiletteurs, ma yella, c'est-à-dire, ur ẓriɣ ara ayɣer i ten-iffeɣ leɛqel ɣef texxamin. Ẓriɣ nekkini ad sen-d-iniɣ, ma ilaq ad kksen akk ccɣel-agi, justement. Ad xedmen terrain kan, ad xedmen kan la pelouse, ad xedmen la pelouse, ad xedmen la pelouse. Xedmen stade. Truḥeḍ ad tferrjeḍ lmatch, ad teggareḍ takeṛṛust-ik. Non, ad d-hedreɣ ɣef stade. Oui, fehmeɣ, fehmeɣ. Mais ilaq ad kksen, ilaq ad kksen di tmurt taqbaylit, ilaq ad kksen tixxamin-nni, les casse-croûtes, ayen ahen akk i xeddmen akk, akk tmesxaren. Non, a Dda Ḥmed, ad xedmen kan, ad xedmen kan la pelouse, ad xedmen la pelouse, ad rnun ad xedmen les tribunes, ad kecmen les supporters, d aya, ulac ugur ad xedmen, à l'arrêt total, balak twalaḍ les photos, sani akka, xedmen-as-d les photos akk daxel, amek i yuɣal, ad tɣideḍ si lɛehd-nni n Ṛṛuman, d aqdim i yuɣal. Voilà. D aqdim, mazal ur yeftiḥ ara. A Dda Ḥmed a gma, ad k-ǧǧeɣ i lehna, ad ǧǧeɣ amkan i wiyaḍ. Tanemmirt-ik, ruḥ ad testeɛfuḍ, ttḥadar iman-ik. Wellah ara ḥedd aḥnu fell-ak, kečč i ɣ-d-ittabaɛen. Tayed-d i Wehran, tayed-d i Wehran, ad d-icarǧi ṣṣbeḥ, ad nruḥ ad ntrasi ɣer din, ǧǧiɣ n Malbur, ǧǧiɣ n Suq Letnin, ad ncarǧi, ad nuɣal ɣer Wehran. I warraw-ik akk, d wacu-ik? Kečč, ad ɛeddiɣ azekka s Friḥa. Ma ad d-icarǧi, ad ɛeddiɣ s Friḥa, fḍreɣ dinna, ad carǧiɣ, ad d-uɣaleɣ ad ččeɣ imensi dinna, deg yiḍ mi ṭṭsen akk iɣerdayen, ad necɛel akamyun ad nruḥ. Ay a baba uḥnin. Acu ara xedmeɣ a Dda Ḥmed? Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a gma. Nekkni a Dda Ḥmed, lɣaci sɛan F3, F4, nekkni nesɛa F autoroute. F autoroute. D'accord, a Dda Ḥmed, bonne soirée. Bonne soirée, ṣaḥit. A Dda Ḥmed. Tanemmirt. Alors, tanemmirt i gma, i gma-tneɣ-agi i d-issawalen akkagi. Tanemmirt a ḥedd aḥnu fell-awen akk-nni. Bon courage, ak qqaren akk a gma, izem, izem, ur ẓriɣ ara acu ad txeddmeḍ akkagi. Aql-aɣ nxeddem un live, kečč ad txeddmeḍ ayen atni, mais c'est pas vrai, ça. Donc, tanemmirt-nwen, aḥedd aḥnu fell-awen. Aql-aɣ nxeddem-d un live, nqeṣṣer ciṭuḥ. Tanemmirt.